Malawi Brief. Dr. Daliso Kabambe amene ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM achititsa msonkhano wa atolankhani umene cholinga chawo kwenikweni akudzudzula boma la DPP pokweza mafizi a sukulu za ukachenjede. Akabambe akulankhula izi. Amawu anzanga mukayang'ana mbuyomu mayunivesiti athu aboma anali malo kumene ana onse amakhala ofanana. Kaya mwana amene wabadwira ku Chididi, ku Nthalire, kwa Msaka Mbewa, kaya mwanayo anali wa Mlimi, kaya mwanayo anali wa Venda wa Patsoka Market, kaya mwanayo anali wa Namwino wa pa Queens, kaya mwanayo anali wa police officer, kaya anali wa msilikali, kaya anali mwana wa nduna, kaya mwana wa president. Chifukwa choti mayunivesiti athu amapereka malo ofanana ogona anawa, aliyense apatsidwa chakudya, anawa amangooneka ngati chimodzimodzi, anda amapikisana pongoyang'anira kulimbikira kwa mwana ndi nzeru zake. Maphunziro mbuyo monsemu unali ulalo, chinthu chimene chidapanga anthu ambiri amene anabadwira mabanja ochepekedwa polimbikira sukulu yawo athe kusunthika, moyo wawo ndi kukhala labwino. Lero ali ku Capitol Hill, ena iwo ali m'mabanki, ena iwo ali kumayiko akunja a dziko lino. Chifukwa maphunziro apamwamba a ukachenjede adawathandiza kuwapatsa danga lakuti akhoza kupanga zonsezo. Maphunziro akukadaulowa amangodalira kulimbikira kwa munthu, osati chifukwa choti iwe kwanu ndi olemera akwanitsa kulipira, kapena uli ndi azibale amene akwanitse kulipirira, komano maphunziro okhawo chifukwa kuti mwana aliyense amapatsidwa danga. Maphunziro ana a dziko lonse amatha kupeza mwayi kupita mu yunivesiti. Koma lero kukhala mavuto aakulu, ana ambiri sakwanitsa kumalipira 1.3 million kwacha pa chaka chilichonse chimaphunziro awo. Amalanza anga ndikukumbutseninso kuti ndi DPP yomwe itu mu 2014 idasintha kotheratu ndondomeko zoyendetsera maphunziro apamwamba mdziko lino, pamene adanena kuti akuyambira pano anawa azikazisakira okha kogona, anawa azizipezera okha zakudya. Lero ana aja amakazisakira okha kogona, amazipezera okha zakudya. Ana aja anasiyidwa paokha, makolo akuzunzika kuti apeze tindalama mwezi ndi mwezi toti ana awo adzitha kumapeza kogona tsiku ndi tsiku, kuti ana awo adzipeza chakudya. Mukapita ku Chansa College lero, mukapita ku Pole, chakudya mbale ya nsima nyemba ili pa 2000 kwacha kuti adye mwana, 2000 kwacha mamawa masana, 2000 kwacha madzulo, ndi 1000 kwacha mwina kachigumu ndi komwera kake, 5000 kwacha mwana aliyense tsiku ndi tsiku kuti akhale ku university. Marumu ambiri ogona tinakapanga check mitengo yake, ena amalipira 150,000 kwacha pa mwezi, ena 160, ena afika pana 200-300,000 kwacha pa mwezi, ena amangopeza pongoziponya poti angokhala posakhala bwino. Mukawerengera mwana wa ku university panopa akumafunika pafupifupi 2.4 million kwacha kuti azidya tsiku ndi tsiku, adzigona ndi kumaliza chaka cha maphunziro ake. Imeneyi ndiye DPP ya 2014. Lero DPP ija yabweranso ikuti yayi tinayiwala kupanga china, tifuna kuti tikweze mitengo ya fees, kupanga double from 600,000 kwacha kufika 1.3 million kwacha. Ndiye mukatenga 1.3 million kwacha plus the 2.6 million kwacha inaija, mupeza pafupi 4 million kwacha ndi imene ikufunika mwana aliyense kuti akhale ku university yathu ya boma dziko lino. Funso nkumati kodi 4 million kwacha angakwanitse ndani
moti kunena zoona kuti mlimi wakunthalire, wakumsakambewa, wakuchidedi, zoona alimi amenewo angamakwanitsa anawo kuwayika ku University ya Malawi ya boma 4 million kwacha pachaka. Moti kunena zoona kuti mavenda akutsoka market, akulimbe market, akumzuzu main market, moti tikunena zoona kuti mavenda amene ajawo azitulutsa 4 million kwacha kwa mwana aliyense amene iwo antumize ku university iliyonse ya Malawi ya boma. Aziphunzitsi tikudziwa masalari awo amanda ndalama osapita 150,000 kwacha. Moti kunena zoona kuti aziphunzitsi azipeza 4 million kwacha kali ndana awiri atatu kuti anaja akwanitse kuwasunga kukhala ma public universities. Manesi apa Kamuzu Central Hospital masalari yawo sakudutsa 150,000 kwacha. Tikunena zoona kuti manesiwa azitulutsa 4 million kwacha ana onse akapita pa public university. Ma police officer aku area 30 kandi asilikali athu ma barracks, anzathu amene amagwira ntchito mwa amwenye. Tikunena zoona kuti amene ajawo anawo angamalipirire 4 million kwacha kuma university athu a dziko lino. Anzathu a Capitol Hill amene akuvutika kulipira mapeyi akuluakulu 30% peyi, msonkho waukulu umene amadula. Komanso akapita kunseka chilichonse ungagule iwe, khaugula mchere, khaugula sopo, khaugula sugar, mafuta ophikira, pali 17.5% tax pene pacha. Ndipo maladuladula zimene zijazo anthu kuvutika kale ni misonkho. Moti anthu amene ajawo tikuti akwanitsa pesa so 4 million yapadera yoti anawo apitire ma public universities. Ine nkatipe ndikuti aboma atonda abodza. Aboma sikuti zonse sakuzidziwa iyayi, akudziwa but they don't care. Nchifukwa ikapitirirabe kuti tiyeni anthu anawo adzilipirabe mitengo imeneyi. Sakupanga care chifukwa chani? Ineyo ndikaunika kwambiri kuboma la Malawiro pano, boma la DPP, zikundionekera kuti ndondomeko yayikulu imene akutsatira chuma ndiyoti kwezani, pemphani, kabwerekeni. Akati mafuta avuta, kwezani mtengo. Akati madzi, magetsi, Eskom, kotapoti sizikuyenda, kwezani matariffs. Akati ya ndalama zaboma zachepa, kwezani misonkho. Akati ndalama zakunja zikusowa, pitani mukabwereke, mukapembe. Anthu akufunika abwere kuchokera ku South Africa, abwerere ku Malawi kuno, kapempheni. Ndiye zikundionekera kuti ndondomeko yayikulu ya chuma imene akuyitsatira ndiyoti kwezani, pemphani, kabwerekeni. Ndondomeko imeneyi ndiye dziko lake sila Malawi, dziko loti anthu 7 mwa anthu 10 aliwonse 75% malinga ndi World Bank ali below the poverty line, amaonedwa kuti ndi anthu ochepekedwa. Anthu 9 mwa anthu 10 aliwonse 91% akusowa ntchito ndi malova, akusakasaka ntchito sakuzipeza. Minimum wage imene anthu akulandira dziko lino 100,000 kwacha. Komanso mukaliona dzikoli ambiri amachita kuti unskilled amene alibe kuthekera pa zinthu zina. Ndondomeko imeneyi yongoti kwezani fees zako public university si ndondomeko ya nzeru. Ndondomeko zimenezi zimachitika m'mayiko ena, koma zimachitika m'mayiko amene chuma chawo chidakwera kale, kutero kuti ana awo aja akamaliza sukulu zimene anaziphunzira pa ngongole, akamaliza sukulu anapeza ntchito zolipirako bwino, ndiye amayamba ndikumabweza ngongole zija. Komanso mayiko awo nkuti anthu ambiri ndikuti alikale ndi ukadaulo, pamene kwathu kuno zimene zonse zidakonzeke yayi. Komanso china choti nkuchiunika kwambiri,
nchonena kuti dziko lino pakatipa kuphatiza chaka chino tabwereka kwambiri ndalama za boma, ngongole za boma zafika 26 trillion. Ndalama zimenezi tikungobwerekerabe adzatibwezere ana omwewo. Komanso lero tikuti ayi pambali poti adzatibwezere ngongole tikutengazi ana awanso akhali ngongole zawo aliyense. Ndiye tikupanga mtundu wa anthu wamawa wa Malawi, dzikolo lili pa zingongole za nkhaninkhani, aino wakenso a dziko anthu akewo aliyense payekha ali ngongole za nkhaninkhani payekha. Uku sikukonza tsogolo la dziko lino, uku ndikuphwanya ufulu wa ana athu a dziko lino, kwaonongera ufulu wawo, ndikusawaganizira, ndikuwalakwira anawa. Chifukwa zooneka zake zoneneka zomveka nzonena kuti anawa ambiri iwo akadutsa masukulu amene wawa akamaliza ntchito akumakanika kuzipeza. Ambiri iwo ali masatifiketi angoyenda m'misewu pamene sangathe kupeza mwayi wa ntchito. Komanso ngakhale kwa iwo achitapo kamwayi kupeza mwayi wa ntchito, timalipiro tawo timakhala tochepa kwambiri malingana pamene ayambira. Ndiye malo moti dziko lino liyambe kukonza tsogolo labwino la ana anthu ndi la dziko lino, ife tikuwaphera tsogolo lathu. Mlamotike ndalama zathu kwambiri powathandiza anawa tidzakhale tsogolo labwino, ife tikuyika ndalama kwina anawa tikuwasiya kuti aliyense adzionere yekha. Olopa khomo mmatha kusankha kuna kuti tili ndi anawo oti apite ku sukulu, tiyamba tayimitsa kaye zogula galimoto, tisiya kaye zomanga nyumbazi, tisiya kaye zomapita m'maholide odula, cholinga kandaramaka anawo aphunzire. Anawo akaphunzira adzatigwire dzanja pamawa. Pakhomo timatha kupanga maganizo a mtundu umenewo, koma si boma la Malawi iyo likungoyang'ana zakuti mwana aliyense dziko lino shauli yake aliyense azionere payekha. Ndiye si nkhani ya school fees yokhadukamba pano, ndi nkhani ya umoyo wa anthu ndi tsogolo la dziko lino. Mukapita ku University ya Malawi lero kukatsetsereka ku chikanda, kukaona timarumu timene anakugona, ine ndinapitako tsiku lina, tomvesa chisoni kwambiri, tosakhala bwino. Ukalowa mkatimo anathithika nosati masewera. Ukayang'ana zakudya zimene anaja akudya, tsiku lina wina anandiuza kuti ndilawe zakudya zake mpaka ndinachita kukana, zikundiopsa zakudya zoti singathe kudya. Ndipo ena iwo akukhala kutali ndi masukulu awo, kumayendera malo atalatali, zimene zikuyika chiopsezo chachikulu pa umoyo wa ana athu public universities. Koma zonsezi zinabwera ndi DPP. Amene akuvutika kwambiri ndi ana amene akuchoka mabanja okhala ngati ochepekidwerapo, koma ukayang'ana ana anduna, ana amabwana, upeza na kuti iwowo makolo awo akukwanitsa kona malo abwino kuwapasa zofunikira, pamene ana ambiri ochuluka amene akuchokera banja ochuluka operewedwa akuvutika kwambiri. Mwachitsanzo, ana ambiri amene akuchoka midzi ambiri ya dziko lino, ana ambiri amene mwina iwo ngamasiye, ana ambiri amene ena iwo ndi anthu ogwira ntchito za m'musi m'boma la Malawi, amene tsogolo lawo lili pa chiopsezo kwambiri ndi maganizo ameneyo. Komanso kungokumbutsana ndi DPP yomweyi imene inabweretsa nkhani inasautsa kwambiri ya quota system, kasankhidwe ka anthu, kumangosankha amene mokondera. Amalawi anana kuti yayi bwanji tilole mwana malingana ndi kuthekera kwake apeze mwayi opita ku mayunivesiti aboma. Komanso ndi DPP yomweyi mukukumbukira nthawi ya academic freedom imene DPP
inachitika nthawi ya DPP ndipo amalawi anazikana nthawi imeneyi. Lero a DPP abweretsanso mavuto a fees za ma public university pozikweza kwambiri poti anthu sangathe kufikira. UTM ikuona kuti mwina ndi zinthu ziwiri kwenikweni zimene zikupangitsa DPP kupanga motere. Chinthu choyamba nchakuti mwina mwake DPP sinathe kumvetsetsa kufunikira kumaphunzira pamwamba mdziko muno kapena dziko lino lapansi, kapena mwina a DPP samalabadira zatsogolo la ana ochokera mabanja operewedwa. Chifukwa tikayang'ana maboma ena onse mbuyo mupatula DPP amakhudzira kwambiri, samaona ngati kupereka ndalama mu public university ndi nkhani yongodya za lero yayi. Amayang'ana kuti ndi kusunga ndalama, ndi kuyika ndalama poti zichulukane ziberekane, investment. Chotero ukaphunzitsa dokotala, ukaphunzitsa munthu wadzopangapanga engineer, ukaphunzitsa munthu wa ukadaulo ma scientist, maziphunzitsi, manesi, anthu opangapanga zinthu ma innovators, tikakhala ndi anthu ambiri amene ajama luso osiyanasiyana, dziko lipita patsogolo. Koma zikufunika tiyike mu ndalama kuti zimene zitheke. Ngati sitika ndalama zimene sizingatheke. Chotero DPP ukangati sikumvetsetsa zimenezi. Posachedwa apa mafunso ena ake akuti dziko lino mwachitsanzo tili ndi awiri madokotala amati ma specialists amatenda amtima awiri enieni dziko lonse lino, anthu 2 million anthu odziwa za matenda amtima awiri. Nchifukwa chake ena amati akadwala mumva athamangira kunja, chifukwa kuti madokotala muno tilibe. Ndi timene tiphunzitse madokotala athu kuti anthu amenewa tikhale nawo. Statistic ina yomvetsa chisoni ndionena kuti ndi amalawi 7 mwa amalawi 100 aliwonse, 7%, amalawi 7 mwa amalawi 100 aliwonse amene ali ndi ukadaulo, pamene amalawi ena onse alibe ukadaulo, unskilled, alibe ukadaulo. Ndi statistics yomvetsa chisoni chifukwa sitingathe kulitukula dziko lathu ndi ma figures ngati ameneyo. Ndiye mwa kuti boma liunike mozama lingatani kuti ana ambiri a dziko lino akhali ndi ukadaulo ndi kuthekera kosiyanasiyana. Boma liwika mafizi ku university amene ana sangathe ndi makolo awo sangathe kulipira. Mwamote atsegule zikomo makoma a university, makoma a university kubwera ana ambiri kuti ana ambiri athandizike. Boma sili kuchita motero. Komanso mukaona vision yathu ja agenda 2063 ikulimbikitsa kwambiri kuti tiphunzitse amalawi maluso osiyanasiyana ndi cholinga choti tikhale ndi anthu okuthekera kusiyanasiyana dziko lonse lino, dziko lipita patsogolo. Zimenezo zikuona ngati sizikuchitika ndi nkhani imeneyi yokukweza mafizi. Mukayang'ana mayiko otizungulira ngati ku Botswana, Namibia, Zambia, Tanzania, Zimbabwe, konsekuku mayiko awo ika ndalama maphunziro monga amene a DPP apangira kuti pakhale maphunziro aulere aku secondary. Anzathuwa apanga a primary aulere, a secondary aulere, komanso university aulere. Zimenezo zimene DPP imene upanga ngati anzathuwa. Mukapita ku Botswana apanga motero, ku Namibia apanga motero. Ife chotero tifuna ati apemphe a DPP zinthu zitatu kapena zinayi. Chinthu choyamba nchonena kuti mafizi akwezawa amalawi sangathe kukwanitsa. Chotero tikapempha mafizi amenewa achotse, abwezeretse monga analili kale. Chachiwiri, zingathe kutheka bwanji tikapempha kuti aunduna wa zachuma aunikenso mbajeti yawo. 11.8 trillion ya budget ya chaka chino ndi ndalama za nkhaninkhani. Akhoza kupeza mmene muja ma budget lines ena amene sali ofunikira kwambiri.
akhoza kuchepetsa kumene kuja ndalama zake ndikupereka ndalamazo kuma public universities. Nzotheka budget ya 11.8 trillion. Pereka chitsanzo kuti mukatengera budget ya ku state house, state residences 85 billion kwacha icha akhoza kuichepetsa imeneyicha. The highest budget ya state residences inali chaka chatha 88 billion kwacha mulamuliro wa president Achakwera. Koma tinkadziwa na president Achakwera amayendayenda, tinkadziwa na president Achakwera amaitana anthu mapita ku state house malolo makagaira ndalama, anali pa kampeni ndi zina zotero mwina chifukwa anagwisa ndalama zambirimbiri ngati zimenezichi. Ife tinayesera kunena ngati UTM kutsutsana nawo ulamuliro wa Achakwera zimene umachita ndi ndalama zimenezi. We hope tsiku lina audit ikazachitika tidzadziwa, forensic audit ikazachitika tidzadziwa zoona zenizeni ndalama ziyazina kugwira ntchito ya mtundu wanji. Koma noti thokoze a president Mutharika chifuna kuti iwowa mukayang'anitsitsa sakuyendayi mmene amayendera akati Achakwera ndi azinzawo mbuyomu. Ndikuona ngatinso ndi a president oyambirira amene sadayendepo chikhalire pampando samayendayi, akati atuluka achokapo ndito apita ku private trip. Monga ena tonse timadziwira ngati munthu uli pa ntchito ngati wapita ku private trip umayendera ndalama zako, ndiye kuti samagwiritsa ntchito ndalama za boma umatha kupita mene ungathere ndalama zako. Ndiye a president Mutharika chikhani pampando sanayendepo samayenda, ndiye 85 billion kwacha njachani kwa president samayenda. Ndalama zimene tikhoza kutsitsa ndithu mukaona budget ya a vice president, a first vice president ili pa 10 billion kwacha, budget ya second vice president ili pa 4 billion kwacha. Ine nkuona kwanga munthu amene akhala ngati budget director mbuyomo ndikuona ngati office ya state house, state residences all 20 billion kwacha, double ndalama zimene amalandira a first vice president, double 20 billion kwacha njokwanira. Akhoza kuchotsako bwinobwino 65 billion kwacha kuitumiza ma public universities. Mukapita ku office ya president cabinet kuli 56 billion kwacha, nakonso mnuja akhoza kuchepetsa, mwina akhoza kuchepetsako mwina nkusiyako 15 billion kwacha ngati maofesi ena onsewa. Ndiye kuti tapeza kale 100 billion kwacha yoti tikhoza kuipiritsa kuma public universities. Akunduna zachuma akhoza kuchita chimodzimodzi na budget lines ena onse kutsika munsi apeza ndalama zonse zofunikira zakuti anawa tisakwezere mafizi kuma public university. Izi ndi zimene timachita khala pa khomo, timaona kuti anawa aphunzire, tisiya kugula galimoto, tisiya kumanga nyumba, tisiya kupanga icho, tiyambe talimbana akaindi anawa aphunzire. Zimenezo as a father ndi zino mapanga ndi zimene tikapempha boma kuti azipange zimenezo. Komanso chachitatu nchoti kuwapempha kuti agwirane manja ndi anthu amati ma pension fund managers, anthu amene amayang'anira ndalama za pensions. Mmalo ndalama zimene zipita kukamangira mahotelo ndi zina zotero, akamangirenso malo ogona achinyamata athu ma public universities. Izi maiko ena onse a dziko lapansi akupanga, koma ife tikupanga at a very very snail pace. Akhoza kupanga ma hostels abwino ma public universities onse pogwiritsa ntchito ndalama zimenezi, ana nkumagona malo abwino, kukhala ndi malo abwino ogona. Chotero zimenezo ndi zimene tikupempha aboma kuti achite. Chotsirizira ndalama zija akazipeza kosekuja akapeza akaduladula kwina konse ndi kupeza ndalama zipitisa ma public university, zina mwa izo zipitenso kukathandizira nkhani ya zakudya ya chinyamata athu ma public university. Tikapanga choncho ndiye kuti ana athu akhala ndi tsogolo labwino. Chotero ife kupempha kwa ife kwa boma chero tente asamalire nawa, tisakwezeretsa apatse kuti azingokhala moyo pang'ongole, dziko pang'ongole zinosamayenda bwino. Tathandizira nawa ndicho linga kuti maphunziro awo ayende bwino, tsogolo la dziko lino lidzakhale labwino. Ndikafika apa ndifuna ndikuthokozeni kwambiri chifukwa chomvera mawu amene ife a UTM tinabwera nawo masana uno. Zikomo kwambiri.